Labangso aso ilitum ajakong kajongsi un-e pulo tangte Hemprek kehang ke helopik alam lo don marli atum. Lasi akesung dopik, itum chethan-ik nang, chingki-ik nang, kepenang songja atum dopikji, lapu angdeng angdeng songja kali anuttin atum songja saisi lo. Rat alamthe ta chapji nang, komat abang pusi kopi aklong si kamatha ma, kopi abidi pensi klem ponji lapu. Lun nang, nanglun bitha pusi halabangso lun samsam parji. Tangte chorei lo tangte, pardon chetong thik nang, bangso. Lapen abangphu komane po phurun pi, pi phurun kum si komane jongsi lapu Karbi alun jongsi kelun ke kachesik do pule nangji tame. Lasi laso abang ho, apor abang, komane jong, komane jongsi ilitum lun keparji atum do pulo tangte, nanglitum dak chatai nang pen. Lun nang nanglitum parji tame. Sorry. Mei chingche aphrang, neli muhet ta lun lo, neli ta si puthot nangparji ponji bo. Neli non kelun ponji abang ke, ilitum aphan Karbi Anglong along Council nangkevanpi cheng, Ru Semson Sing Ingti, lunsepo abang ke Chandrakanta Terang, halabangso lun ingkung hin